ya cuma ah, ya estamos. Şimdi burada ne kadar? Şimdi apa dia kalau lebih cara kira teh usah. No. Apa akhtar dah lazimi चीज़ें कष्ट करना. वहाँ कैसे भी कुर्बानी की. والله خبرمون پخته از دیگری. میگه با تپوسی بودیه سونو کار بودی. نه چه که دیگه را واسه پخته نظام